Ону буола ийэбитин кытта аҕабыт аармыйаҕа барбыта, ол ииппит аҕам. Ону барбытынан үс оҕолоох этэ ийэм. Мин 13-тээх буолуом. Боруоста кумаҕа биэрэги анныгар сүөкээн биспиттэрэ. Бүтүн биир холбуһаҕала сүөкээн биспиттэрэ. Онно толору пииннэр олороллор этэ биһиги кэллэхпитинэ. Биэрэккэ. Хаар бөҕө түһэ турар. Алдьархайдаах хойуу хаар онно баар. Таас быыһыга. Оттон онно үөһэ тахханна диэн кыһын дьиэ туттанна күһүн. Онно кыстаатыбыт киһи бөҕөбүт өлөн. Тоҥон өлө сыстыбыт ол дойдуга. Аччыктааһыныта тоҥуу. Оҕолорбут туруонтан тураахтаабаттар этэ. Дьоммут үлэлээбиттэрэ, оттон үлэһит дьоннор оҕонньор дьахтар эрэ буолла. Киһилии киһи суох. Оҕолорноох мас мастаах түөрт оһохтоох дьиэ. Дьиэбит алдьархайдаах улахан улахан уһун дьиэ. Түөрт оһох сахалыы. Онно мас да суоҕа, талах мастара. Ол быһыттаахха барыта талах. Ону оҕолор мастааммыт биһиги кыһыны быһа оннук мастаах кыстаабыт. Быһыттаах ээ куоларга муҥхалаан хайыны быһа Кириил оҕонньор эмээхсинэ баар этэ Елена Остапьевна иккиэн биһиги үлэлээбиппит бииргэ хайыны быһа балыктаан сосуокка үлэлээбиппит. Биэрэккэ онно сосуокка балык бөҕө балык тууһуур этибит. Балык тууһаан, балык сууйан өлөн өлүү атахыынньаһый диэбит этэ. Этэрбэстиэх уох Ус сайыным ыһыырыттыбыт хаар түһүөн илик, балык сууйутула. Чүүччэх чүүччэх кыайан эргиппэппит, көмөлөөн эргитээччибит. Сууй да сууйдьа, тэрээккэнэн, муҥха дьиэлэнэн сууйтараллар. Хаанын игин барын ыраастаа. Килиэп нуорба, биир киилэ килиэп күҥҥэ. Ону ылан дьэ сиигин. Аҥаары сиэн аҥаарын оҕолорбутугар кэһиитинэн кэлэбит.